Kardom, donmarli. Pini ave nanglitum angno neli puthot Facebook Live kevang lapen jasemet ilitum chingki chingvai mate isi hini Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kepachini kangtung lapuson helo je neli men Cleaningson Ronghang lapen neli kedo Hamren lapen APHLC party along Hamren Town Area Town Committee a President lapen neli ahin pen isi hini party kepangtang nangji aphan lapen ke ilitum APHLC aphan ning kachethe Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ilitum tribal akhei aphan isi keraikom labangso party APHLC party aphan jasemet non malom Sixth Schedule alam pen Karbi Anglong arat aphan hur kapechodut laso ilitum party aphan ba itum a-party along kam keklem a-leadership atum aphan isi hini kepamanghuji lapuson belek belek party atum opposition atum nangkeklem un do, lasi lahai aphuthak chingki chingvai ponlo. Penang ave son phli topic pensi nangtum aphan pachinipo. Kechengsi abangke party kedamtang apor ahut sitame isi a-party ingtang kelong a-party aphan jongsi keklem kedam chokche pin khangjang a-leadership chokchedet pulotangte kedamtang 1985, 1986 a-movement ahutsi neli dak ke thekdun longlo. Thekdun long asonlo ba non ta dolang abangphu atum. Election esek amei tin a-program tin along ta alakh alakh asuri suri amonit kachetong, elong long amei pensi lakh isi lakh ni lason 50,000, lakh isi lason amonit kachetong dodo. Halaso ahut sita kejutsi abangke penap ason vote jokpo pu ahut ejo angbong bang 10, 20 a-leadership atum abangke klem chepaduklo paremdet. Lason apor sitame nanglerok titi. Lasi lahai kadokave kamatha ni dopik. Lasi isi a-party kejapon pulotangte neli kipuji pu abangke a-party tin aphan ba anuttin a-leadership na isi a-party aphan kasolaipon ba isi a-committee ba social organization a-committee noi ba rong akangbura atum noi laso kejapon pu atum abangke karju kechapik nangji lapen ka-reply abangke panglen chet nangji. Athe alam abangke laso alam ningje me ma ningje no ma, laso alam ingho pen pebar phlot lote mo aphi kopi ale doji ma, ma avedetji ma, khei aphan kanahok dokokji ma, laso kamatha abang kaparsik akenangsot pusi neli ahin pen ke chinidamlo. Lasi ilitum abangke kedamtang ko-an apor arni sita lason khei akesung aphan lason awareness pinangji lapen ilitum akhei chokhi chokam amo ba kaprek kaprek business kasolai lahai asai angdeng sitame kopulo ma puji ho, awareness abang kipi ave. Sita pini theklonglo, awareness kaprek kaprek lason paklang dolo. Lasi isi a-party aphan kapangtangji pulotangte inut banghini chot kali, bang 10 bang 15 bak a-leader aning isi angthin isi ave pulotangte isi adet alongri kasolai ke kejoike kali. Neli kaita ningjelo laso alam. Lasi nanglitum karju atumsi chinilo lapen neli Facebook along neli lam kani arju ingtungte pulote thanpet tame nang arjunde ta chok. Jongsi arju me alangli kani anam ta ithe hini, the pharo angbong pen the pho throk aki kenangsot alam do pulotangte nangtum arjunon. Lasi isi a-party aphan kaperemji pulotangte 1 second pusi neli pulo kaita. Penap ason vote jokpo pute pening ave ejo le kam klem pisa remdet un jat pen noi kaperemji pulote bidi 12 pen boripo. Ba kapehai pulote jat pen noi pehaipo. Lason penang a-leader atum aphan kam keklem mate ining kachingsam abang akenangsot. Lasi neli laso topic abangke la ning tonkokpo. Lasi kevangjilang arni abangke ilitum angkling isi, ning isi kedo pemeji aphansi, aparty tin aphan ta neli ke, neli methang aparty aphan chokche ba lason pule pudam kalilo, seta kaprek kaprek social organization, kaprek kaprek political party atum sitame lason do. Ne pu hedi ho, la ne pu ahormu ke chokche politics along ke. Lasi penang theklong, neli ruling government aphansi pudampo, ruling government along kedo a-leadership atum, penang atum chipulo, nahok amei, nahok a-meeting along ta CM, MP, MLA atum chetongpetpo. Hala kaprek kaprek a-leader atum ke lam anta ningjedun atovar ave, lam anta ningjethu thekthedetlo pusi ajahak atum ke kaningri lason ta theklonglo. Lasi penang adim ke adim pen lang pen neli vang un-elo, neli kevang atenglo nangli dolo pu. Laso leadership angbong ning kachethe seroi, ning kachingsam seroi. Hala abang ta akenangsot pu abangsi neli ahin pen ke chinidam. Lapen neli aparty amen pudamde, kedamtang pining pen ningkan 30 aphrang keja aparty abang ke, party a-protocol pen party a-principle pen party along kedo kethak ni anom, party kasolai ni anom alangtum chinipik. Seta pini arni kaprek kaprek national party kevang pen kaprek kaprek party along abang ke laso a-functioning abang ke theklong un-elang. Lasonsi thekdam longlo. Athe halaso ahut ke isi a-committee aphan jongsi ningkan 3 pen eboi, ba ningkan 2 pen eboi jongsi kachari angdeng nangkeparlo pulo tangte isi a-conference doji, halaso conference alongsi election system si leadership kehokhok laso. Seta non lason abang ave. Mane 5G, 4G apot tong chini rong ne pine ekdom selection lake itum henopik alam lo. Lasi lahai abang ta itum ephrang abang klem wede asonte mesenji. Lapen ako isi abang ke, hini abang ke, Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong District arlo, kedamtang pining pen ningkan 50, ningkan 73 angbong pen, ilitum aphan Sixth Schedule, laso awareness pu abang ke, Sixth Schedule area pu abang ke jok ta ningje abang ave. Kedamtang an arni abang ke. Seta pini arni abang ke APHLC party ameiphu J.I. Kathar IAS, India along kethenei aboreng anghoi retire det pen pini political party, political platform along nangsunsi pini Karbi arat aphan isi hini neli ta theknakji pu alangli aning aklong aning keme pen pini Karbi Anglong arat aphan Sixth Schedule awareness ba Sixth Schedule akitap along ketok ateng pen a-serial pen alang lahat 2019 pen party aphan kemang 2019 pen pining 2024 ningkan 7 ba ningkan 6 running lo. Laso ahut abang Sixth Schedule a-talk show kebi pen chenglok, pini kaprek kaprek political party atum sitame Sixth Schedule alam ningje nangkok. Lasi labang ke APHLC aphan ning kachingsam apar amonit an abang ke itum ning arong nai. Ning arong ni alamthe kopilo? Sixth Schedule alam pining pen ningkan 50, ningkan 70 aphrang itum jok ningje abang ave. Seta pini J.I. Kathar alangli sakuri retire det pen, IAS officer retire det pen, pini laso public a-platform along, rat ahongjai along kevang pen laso Sixth Schedule awareness nangbi pen amatsi kaprek kaprek political party atum ta pini ningjeje chokchedet, chethan thete chokchedet. Pini theklonglo, APHLC party aphansi ruling government asonsi nangtheklonglo. Pini Council of Foundation Day noi, ba kaprek kaprek a-program alang BJP atum, Congress atum alangtum det kachingki vek nangji amei sitame, pini APHLC a-party aphan amen enponpe pulo tangte meeting abang ke pajut thekthedetlo. Lasonsi pini theklonglo, la itum akopai, lake APHLC along keklem a-leadership a-workers atum aphan isi akopai pu abangsi neli ahin pen abang ke hokpo. Athe pherepiklo latum, APHLC a-party aphan pherepiklo pusi pini Karbi Anglong arat sitame jonghe kaprek kaprek political party atum jonghe le nang blame dun pusita pini dak kedo leadership atum abang ke thirthip dothip pensi donanglang pu abangsi neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan ke pachini ingtunglo. Lapen political party pensi ako akimi aparty amahang nangkapethek pensi Karbi Anglong arat aphan chari chalom unjilang pu abangke itum emang homa nangnelo labangke. Kadokave Karbi Anglong arat sitame jongsi intellectual noi, jongsi thekthomkep noi lake, non amat ke upai avelang. Laso apotsi pini khei amahang langji, khei akachinghon Karbi longri arat aphan chinghon duk le putangte, APHLC party aphan jakong kipidun pen, keblemdun pu abangke avedet nangpo apotsi jakong kipidun, konane konane kechokche kelele do pulotangte, kachepekeng seroi, kachidia seroi pen laso party kapangtangji aphan itum kachingki kachingvai. Bisar alam pini angbong jongsi neli konatne kelet kephet pen party aphan pine akanhok lam ningjepor pulotangte, neli inglong vang pen, neli pen senior, ba neli pen thekchet, politic thekchet, ba rechet, kaprek kaprek a-senior most atum vang pen, nangli hadak ani lam chokche chetlo korte ba bong ba ik pusita, laso kachepakeng immediate chepakeng pen, ilitum aparty aphan panahok hepinpo pu abangsi, anuttin sitame responsible en nangpo pu abangsi, neli labangso pining bias Facebook live ahin pen pachini tung. Pen kethom abangke APHLC, All Party Hills Leader Conference. Chihek pen APHLC party aphan jasemet APHLC party J I Kathar ke APHLC ameiphu ke Sixth Schedule si kehang tangho pu kangnek apak apak titi kaprek kaprek political party atum. Dak kangnek meme alam ave. Ahok ahak abangke dak kangnek meme alam ave. APHLC along keklem a-leadership atum la-an akajoklu atum kali. Neli ta 2006, 2007 pensi class 9 aningkan pensi party aphan kam keklem abangphu. ASDC along branch a-secretary pensi keklembom vangbomsi constituency along finance secretary, secretary, lapen KSA along ta neli kechethan therak re 1999 pensi KSA ing hala Lumding Road a-KSA atum alongsi keklemdun. Neli ta KSA along ta keklemtang abanglo. Lasi vangbom vangbom pensi pini arni anta khei aphan ethe vet theni vet seta khei kachinghon ajoine pen khei aphan panongsi neli pen ta khei alamthe ningjebomlo. Lapen National Party along ke pini arni anta kengkam isi ta chijor-ondelang, lamthe isi ta ningjedundelang. Lason amonit dukpiklang Karbi Anglong along. Lasi hala helo itum kachinine abangke. Lasi kaprek kaprek political party atum pulo APHLC party ke Article 244A hemprek nangne. Sixth Schedule si kehang pu. Are, pang okora kali APHLC along keklem atum. APHLC along keklem a-leadership atum Sixth Schedule, Indian Constitution along ketok ateng pen ilitum aphan tongselo ako, hala Karbi Anglong ex-CM Jotson Bey le an kangther pu dei. Lahai kangnek ahan ni endet lahai system nangne. Pen lahai avilu ave alam lahai. Lasi neli komane aphan kelang selet, komane aphan kahijim pu ahormu kali, don atum neliphan diya tha. Pothe ese neli party ahisap Hamren town area a-president hoi pensi neli lam kangjilo. Neli jongjung angbong chinghonpik kadokave Karbi Anglong leadership aphan an, intellectual atum aphan anta KSA song pho aphan neli chinghonduk pen Karbi Anglong, Karbi Nimso, KNC Karbi Nimso Chingthur Asong lapen ke kaprek kaprek Mohila Committee atum aphan sitame neli chinghonpik sita. Pini neli ahin pen party ahisap pen sitame atum aphan ningjelo. Sedak abangke APHLC atum ke hemprek aning hanghe, latum ke Sixth Schedule si kehang. Ke are kehang kali. Sixth Schedule ke kedotanglo apotsi, laso Sixth Schedule alo ke a-book along, ladak Sixth Schedule Autonomous Council along kevangtang a-department an ilitum ajakong cheharjak pame te power thedung pu abangsi APHLC party ahin pen ke awareness pibom non puta. Hemprek ta nangji, hemprek ta hangbom. Lapen no autonomous state no ret puta hangbom, ha party amahang kethek pen non anta. Seta penang atum nang blame lo. APHLC atum ke non het jongsi no autonomous state no ret ke kehang pusi pu. Te kali lake. Kecheng pensi hemprek aputhak ke chingvai ponbomlo alanglitum, neli ke APHLC along keklem ke aphrang 2019 ningkan klemlo. Aphi thu abangke West Karbi Anglong kong pan mane active o vangvelang. Mane chethang avelang laso party aphan isi en kopolo poi ho, isi a-company le awareness pinang varet isi type lason dodo, halaso a-system ason apotsi neli bang ako aphi ASDC along chedam thu masi ASDC along penang Hamren town along ke kapehai akam klempik langso, pahai ta haibom. Lasi aphi bang mathalo. Rat kacheto, rat ke-ong along dun pen, isi hini alam, isi hini akam kacherapdun pen laso party aphan kapehai kenangsot pusi neli APHLC 2022 August 2 tarik 25 arni neli join thulo. Laso ateng pensi neli ahokpet pen APHLC aparty aphan kam klem chepaduklo, pini arni an vangbomlo. Lasi Sixth Schedule abang ke itum kedotanglo pusi dak ke an kangther cho-varet nangnelo pu a-system ta ave, athe an pulotangte an kangther si cho-varetlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM pen chenglok, EM kedo-an, board chairman kedo-an atum ta seta itum Sixth Schedule Autonomous Council along kedotang dak department thomkep do, non ke kaprek kaprek UPDS Accord pen hala song throk atum accord pen ke dak department akaprek nangkebat dolo tahai. Seta rat atum pan chinidun un-edetlang. Seta dak abang ke power abang ke thepik Karbi Anglong Autonomous Council ke. North East along ke Sixth Schedule itum Karbi Anglong Autonomous Council helo power kethenei pusi bang North East asor an kachethanlo ilitum aphan. Lasi dak abang ke solai pame nangji pu abangsi nelitum APHLC party ahin abang ke kaita prosarlo. Lasi dak abang ke hemprek hanghe pu alam ta ave, hemprek ta hangbom. Lapen dolang ajehak alam nangkarbok do, kaprek kaprek aparty atum, APHLC atum ke hemprek apharman pini arni an ta lo ipak memorandum ipak ta avelang ko. Are abatai tin ke nangthanver thekthelo, APHLC atum kachesong ta angdeng angdeng chesongbomlo, vangbomlo, jail kejang, achiklo chiklo lapuson ta dolo, rat aphan police atum nangkachenek lapuson ta dopiklo pusi lahai ke chethansi un-elo, chethanlote penang vejur un-e apotsi Sixth Schedule chot ke chodorde lake chinilo, APHLC along kedo atum ta. Lasi Sixth Schedule chodorde detji aphansi hemprek ta longji seta Sixth Schedule along nangkelut-tang an apower abang ke solai pame nangji, Assam along pachiruiledet nangji pu abangsi nelitum ahin pen ke chesongbom. Lapen isi adak advertise ason jokpon thuji. Pini isi alam, ilitum Karbi Anglong arat apharman si alangli kaningje. Kopili a-constituency along inut political leadership kedamtang ASDC pen ex EM kemantang Rensing Bey. Alangli Sixth Schedule ajakong Assam along pachepon-et pen alangli case kachedan pen pini Karbi Anglong along ajahak apower kachevanthu lahai alangli arnisi along press meet kedo lapen ke talk show kedo. Lahai sitame neli ta langlo lapen alangli khei kachinghon pen alangli ta inut Arleng Kesar ba inut ex EM pu hisap pen Karbi akhei aphan chinghon duklang pusi alangli lahai topics ban lahai direction ba lahai akam sitame alangli keklem kachepaduk alangliphan neli jongjong ahin pen alangliphan chorong tung. Alangli social organization, party konane kedo neli chinine, seta alangli kemesen alam kani apot alangliphan ta chorolo neli ahin pen. Lapen non abang ke nombor phli thikpiji pulo ke neli abang. Lasi penang abang ke nombor phli an, nombor phli vet si neli topic ketok. Accha, isi a-party aphan India government, opposition party, India Alliance along ta inut ong bojok political party amen neli pupedetpo, opposition party angbong pen inut ove kimi angbong pen leadership Delhi Parliament along hadak lam kaningje ithibak si varchor nang pupe. Hadak Home Minister, Prime Minister, Cabinet Minister atum aphan ta alangli chu pithur, phrok pithur, phrok areng mi pithur, som pithur, som alam ningje the. Tangte ilitum matha senang. Ilitum kamathani abang ke, laso amonit amethang a-brain pen, amethang a-talented pen tong la-an alam kaningje ma. Itum matha meme. Ta kali. Lasi neli pulo kaita isi party pulo tangte grassroot level pen, PS level committee, constituency level committee, district committee, aso pisi central committee. Ante central committee aphan ka-control ji ta ako dothu nanglang. Standing committee, steering committee pu. Halaso committee ke dovek nangji lake. Athe ave pulo tangte Central Committee angbong jongsi konatne konatne ning kachedokde, ning kachingsamse dokok pulo tangte, halaso Central Committee aphan kapekeng thuji abangke Standing Committee pu, Steering Committee pu. Halahai atum abangsi Central Committee angbong konatne konatne kechokche kelele dokok pulotangte latumsi pakengpo, parepo, lasi party ke ingsampo. Lapen Central Committee Executive along kemesen alam keplesji, kemesen alam kevanji pulotangte kechengsi Standing Committee, Steering Committee along chingvaidetsi Central Committee along van nangji. Laso alam kachinisi akenangsot. Lasi India government, India Alliance along inut ove kimi a-leadership alangli lam kaningje thekser, neli ta arjupikpik arni kangthim kangthim jo pangthang pangthang pu nangtoklo. Mane penang an a-mobile ke-ot along ke alangli topics, alangli lam kaningje reference ke-en lahai kadokave neli ta langpik apotsi alangli hadak lam kaningje pu-an alam kaningje thek, amethang a-brain pen ma, mate amethang kethek pen ma pu kali. Ladak laso amonit aphan bang ingkoi ne bang thomkep ne ladak mane mesen mesen alam laso mane ketokjir pen alangliphan ka-submit do. Mane koso topic si hadak place pen BJP ruling government aphan laso alam ningje pen alanglitum ahin pen ka India adang arat aphan mesen angdeng asai kedeng ponji ma, ba lason alam ningjelo ta hadak arju phrongji ma pu laso kakhela atum do. Thik lason athaksi Karbi Anglong along sitame itum ke bihek a-district pen dak ke keduk nei a-district lang. Pini neli Diphu pen to, tumi Diphu damjoi, pini to dak Diphu a-bus nangdun, council bus. Ining jangje meme bus kedun ke chipendak ra nangnaksi ningkan phli pho bak dolo bus ethapthedet neli ta. Methang gari pensi kedamdam, patumi abang nelitum aporial keso serious pik amatsi Diphu Medical College along ansi langpon nangkok, ambulance pensi kepon. Lasi tuve hadak penang an se kelang asai penang an klem amatsi, to dap adap prang neli vangjuilo. Seta Diphu pen vangbom, vangbom, vangbom. Diphu pen la Bokolia adak along ta ajahak atovar kaheno dolang. Seta to halaso abangke, halaso ajo abangke jene tene suli vangmelo. Amat ladak Hojai pen dak Hamren nangkachele abang thuke, te thiliki kedai si kedo, kam mek kejangji pu, tuve mek jangle mek kejangji pu seta la ketong tot la tovar kaheno lapu lapu kithi si kithi chunei. Na to lason le gari kalasting la. Council bus ami langtha nangtum. Tovar kaheno po tong vang vang dalo, kevek atum ta keveklo, le ta prang eja. Iduk ta dovotlo kachethap atum ta, gari ta duk duk phralo, driver ta duk duk phralo, kachethap atum ta duk duk phralo. Lasi lason ilitum apirthe along ke. Lasi la-an kilu kelom a-district along ilitum jongsi itum party angbong kache-blame-ji aphan, khei angbong kache-blame-ji aphan press meet kedo apai, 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 apai pulote nahok ta lelelo lo. Muthe APHLC party pen akemang ta Karbi Anglong arat aphan pavirdetji, paluksondetji puke pini arni anta jok ta ningje abang avelang. BJP atum ta lason athaklo, Congress atum ta lason athaklo. Seta pini theklonglo, jasemet abangke BJP atum, neli puji pu abangke, ruling government atum kopi an set si nangphere vren ma APHLC party aphan. La-an phere nangne, homosti sirkep remdet konat ke, la-an exercise nangne. Neli puji pu abangke, nanglitum asai cheklem tha. West Karbi Anglong la ha Dongka pen dak Hamren two line atovar vanlo boma lake thek chekrong chot lake chokji kali la. Hamren town arlo ward throksi dola, ward throksi ajo kedam atovar amatsi ave. Pension athak Dongka punoi, Jengkha punoi, Jirikindeng punoi, la main road mesen lote choklo pudong chitin ma. La kali. Dak Sixth Schedule awareness pen chenglok, dak asuri suri amonit kecho kejun ko-an tangka kedampo, ko-an tangka kalusonpo. Dak contractor keklem atum, jasemet abangke contractor keklem atum aphan bill payment pipedet ajok pini theklonglo. Jasemet ladak contractor atum aphan bill payment pipedet ajoksi, inut a-contractor along ke mistri bang phli pho do. Halatum ta muruilo. Pen inut amistri alongsi, hala ajo kali pu. Kam keklem kachepadukdun atum. Kam keklem mane sangti cement akam ka-aitidun ba renda kevungdun lapuson. Halahai amistri atum akormosari atum ta apok dokok. Halatum ta chomo ave junmo avedetlo non. Lahai contractor aphan bill kipipedet ajo. Lahai bill pino, lahai payment pino. Aningkan ningkan ka-block pini Karbi Anglong a-contractor atum ke achethe vangnut daklo. Halahai asai cheklem tha. Pini APHLC chokche, Sixth Schedule ningje tap varet, nahok ta lele, NSC J I Kathar IAS officer keman pu. Lahai ke press meet do ra nya kam ave. Lapen nanglitum jong hele press meet do sita karju atum si lunselo lake. Nanglitum kaningje kopima, nelitum karju atum ta chini mati. Pen neli det de ke-ongdung atum. Mobile lem theklo pu atum ke karju thek atum si ke-ong. Lasi lahai party pini kache-blame kache pini aphan puke press meet pi reng ne lahai tangka khos ta pale ke. Pi pu ta ahok ahok athik athik. Athe athon rot dut arju phrong meme alam lahai abang ke chok he. Lalo. Chelang muda. La chokche, la chokche. Are, Sixth Schedule awareness kebi 1986 pen, ASDC amahang thekplot pen, ASDC me thakthak lang thakthak. Akaprek a-political party atum achethe si vangdun apor, itum chethek phrong, rat thek phrong, chilot le men kachevang kali ke. Pi apot halaso Sixth Schedule alam ningje thekthedet. Thekser pu halaso chinirlot ke ante. Alangliphan MP a-candidate batai batai ke toi. Pi apotlo chepahai thekthedet ke ante. Pini APHLC a-party aphan monit ongpiklo, 1,87,000, 2 lakhs kelelo. Athe a-election tin sa lakh suri suri si keba. Laso aning keso pensi atum lahai Sixth Schedule awareness, lahai press meet pitap piphru re ke. Karbi Anglong arat la arjuje. Neli si kipu. Chokche pu nang nepi nang nem nang nem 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 nem. Seta laso abang ke chokche pusi neli ahin pen abang ke jong. Party an chipu todo election a-period pu ta kali, thang ta kali mati. Sai angdeng kacheklem nangji akam dopik Karbi Anglong along. Ladak ajak keklem tap keklem phru do, Hamren along ason hula. A homosti ingkoi ra throk dak kopine stadium kipipi do. Hamren along hula festival kebi adim si hula Tirkim atovar along si kebi dam. Hadak iboi bak ta kopine meeting dodam nangpo adim ta kali. Festival ningkan isi pen hore bevet hadak. Ahem anon thiliki ave pinlo, ainan ta thengdak dak det, habit biam ko. Ladak Tebok Terai le bi, town arlo le bi pute itum kaprek kaprek political party atum ta dak meeting dome, ba kaprek social organization conference kopine a meeting dome si ni ladak. Eta non ke pini a meeting pulote meeting do vong nang abhul anta ave Hamren along. Hala soili ahem thepo Rengbonghom Auditorium Hall puke Ronghang Chingrum Amei along neli si laso aputhak laso alamthe ke neli si Ronghang Chingrum, Ronghang Nohum Central Committee along neli si laso alam ke place abang lo. CM along laso alam ke Central Committee, Ronghang Nohum Central Committee pensi kape place laso alam ke. Rengbonghom Auditorium Hall pusi pi-ir nangji ladak ke pu. Neli si kaningje. Non Rengbonghom Auditorium Hall along kaprek kaprek social organization me do ni hadak ador sukpik mati. Alak nangji arnisi si. Si dak abang ke kachingthur pu abang ke ningkan 24 abang ke ene onorthok Hamren thu ke. West Karbi Anglong ke. Hala Dongka along mana ne hum hum ni, krong krong ni bak atovar pene meter 56, kilometer 56 bak bonai mane. Lale kachingthur pu ke-ir nangji kali ke. Kachingthur pu ke-ir nangji ke ladak Hamren along contractor keklem atum hem chardon, building thepo thepo kachikim don ko-an lo, hisap det un. Ningkan 20 National Party along keklemdun atum. Diphu ke Diphu lo he. Diphu abang ke penang dolo he, ilitum amonit. Seta West Karbi Anglong, Chinthong, Amri, Amreng, Bithung, lapen ke Kopili, lapen ke Rongkhang constituency, Lason adim langdamtha. Party along keklemdun, ilitum ke non abang ke athe business keklem aphan ta tangka avarsai avedet ke. Loan avarsai, mesen mesen a-loan avarsai avedet ke. Amatsi angton, mane college student noi, MA pass student noi, rong aso noi, khetiyok aso noi, political party alongsi ihiruk, ihiruk, ihiruk lo. Chetherak meme, ilitum amonit ke, ilitum a-Karbi akhei ke. Penang atum ke kachongdat therak duk, penang atum ke kunopak ke-ot therak duk. Apotsi ihiruk, ihiruk ri ta chokchedet. Siti, dak abang ke itum abangsi matha thekser amonit pute neliphan nangchodinde. Pen kamatha thekthenei abang pulote neliphan nangchodinvekji lake. Neli chinilo. Kabuji plot amonit pute neliphan nangchodin athai ave. Kabujijinei amonit pute neliphan nangchodinpo. Halahelo neli kachechar abang ke. Dak abang ke ilitum akhei rengdok rengni nangji pulotangte business ajakong abang itum che-ot thip thek nangji. Atheke business ajakong thepik. Pirthe along ke business alo jakong ketheneilo. Hala chinisi keme. Pini pen nini aphrang Diphu along West Karbi Anglong Hamren asor hem chikim damlo hadak. Camp kachikim dam osomar kaporhe aphan ko. Diphu along de. 18 mm ating alangli hadak Diphu kenam ke 3880. Pune 600 pune holang than. Along karjulo 18 mm. Only 26, 2700. Pulotangte eban ating alongsi 1000 itum aphan nang amari. Lake Karbi adukan ta kali, bang ajat adukan thulang. Bengali ne, Marwari ne, Bihari ne, mate kopina Maharashtra ne, Gujarat, pine lo ne, jati ne hadak dukan dolo, hardware dukan. Seta 18 mm ating Lanka along ke 26, 2700. Diphu namnanglo hadak 38, 3700. Eting along 1000, eban along 1000 pulotangte, laso amonit ban kep pondet pote. Emek liplap 10,000. Lahai ke itum business ajakong kachekhang thekthe apot. Pini business kaprek kaprek, Assam Gramin Vikas Bank, HDFC Bank pen SBI Bank along jongsi pini Karbi Anglong arat aphan loan avarsai. Inut amonit business klemji pote komnai lakh isi apoisa do nangji. Lakh isi lakh hini apoisa do nangji. Tangte laso lakh isi hini apoisa kapelongji aphan, laso amonit aphan business kahikai nangji kosonlo. Halahai training le pi pote itum kachingthur, ekdom solid si chingthur dei ladak. Non ke itum theklonglo, Jengkha boyar punon Bihari si nithip, Hamren aboyar punon dak Kuswati neli pen kevang Muslim si nangnithip, Bengali ta chance longde Hamren ke. Hamren aboyar along ni do, Budbar aboyar do, Honibar aboyar do. Dak Bengali ta chance longde. Miya, angmum achikti baji, angmum achipiding de. Okhomia angmum asonsi kachipi athak, angmum bichoji latum. Ta dak abang ke Hamren lapen Dongka Vothatlangso aboyar ke Bengali ta chitim ran dak longde dak. Jasemet abang ke Miya dongsi dak business nangklem lo. Ke-ongdung atangka latum bisar alam Honibar boyar pulote Kuswati neli pen gari hum pho hum kep vang, ihum along pen bepari bang kep. Inut amonit pen 10,000 kamai pulote ihum agari along bepari bang kep, 10,000 tanghe hisap tha. Karbi Anglong atangka, Hamren atangka si keluk ponlo. Hamren atangka, Vothatlangso Dongka atangka. Itum lahai business ajakong chekhang thekthe pute itum a-Karbi Anglong ke dukpik alang. Sixth Schedule awareness pichot kali. Business keklem awareness abang si pinei. Karbi Anglong Autonomous Council pen neli pachini angtung abang. Lalo lasi itum lahai ruling government atum sa Central Committee do. Lasi lahai a-Central Committee aphan bidi sore. Inut a-CM, inut a-EM aphan pulote, ne EM lo apot, ne kechok neilo, inut a-MAC apot, ne kechok neilo, inut a-party a-president apot, inut a-secretary apot, ne kopi ma kaningje chok nangpo, hala kali. Itum kamatha ni abang ke, standing committee do nangji hadak. Arleng kesar, inut bisar alam Shillong si alangli bihek ana kaporhe, ba Delhi si kaporhe, pu lason arleng atum aphan pangrumsi, intellectual hisap atum aphan pangrumsi, standing committee pu do nangji. Halatum aphan ke political party along use ponpedet ta chok, ba use pon pusita lam public speech along abangke pan pipedet ta chok. Halatum abangke just policy making. Lasonsi nang rat angno lam ningje ni, lason klemlote itum party haipo, lason klemlote konani konani kechokche dokok tahai, laso bidi sore, laso advisor, laso kachipi abang akenangsot, party tin ba social organization tin asong atum sitame. Lasi last abang neli last an ningjesi, mo nangve kaprek le ilitum chetong thunang, peningve ke la-an ningjesi nangtum angno than chotlo. Athe karju atumsi buji nangpo, konane konane kechokche kelele dotanglo bon, itum aparty ba itum asong pu laso chematha thek pulotangte labang mesenpo. Lason ne kaningje tap, thang na olele pute lale belek lo. To ko isi last choro neli choro atum. KSA Karbi Lo Charli Asong atum song pho ta chingrumpo pu abangke isi ning arongpiklo neli ahin pen abangke neli kaita pulo. Party ke, organization ke ongpik Karbi Anglong along. Seta isi bak organization si ingtang kring Karbi akhei aphan keklempi pu abangke kompiklang. Apotsi itum kam keklem abang kachiputot abang pek pang archet pen itum akeme asai angdeng kedengpon thek apot ke KSA lapen Karbi Rong Asar Amei atum kapangrum pen alanglitum aphan ta churupik hangjanglo. Neli ahin pen sitame, lasi kevangjilang apor sitame, KCS ason ta pachingrum isi itir ke, CPIML a KCS, Congress a KCS, ASDC a KCS pu halaso dopik. Seta non abangke KCS ta isivet along a platform iklaivet a rusit alongsi non dolo, hala abang ning arongpiklo. Lapen son athak non KSA atum ta son athak pen dothulang. Itum abangke Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA pu abang ta juve junone pik la, junone pinlo lata. Seta ako non abangke Mohila pu ta dothukok. Lasi lahai abang ta un-an abangke nimarli so-arlo asong atum aphan ta chingrum me pulote kachingrum abang kenangsotlo. Lapen karcho me, kachingrum me, me an along chingrum asonte lata langmesen bomji. Lata neli ahin pen jahak pachini ingtunglo. Ko-an ma kachingrum thek la-ansi alon kedo, ko-an ma kachetong la-ansi alon kedo, ko-an ma kachingvai kesik la-ansi kadevelop. La-an neli lamthe thansi, neli lamthe ingtonikoklo. Kardom.